Diwrnod Hawliau'r Gymraeg. Oherwydd ei fod yn ddiwrnod Hawliau'r Gymraeg, meddylais i fyddwn i'n rhannu fy naith ddysgu Cymraeg efo chi. Sir Roberts ydw i, rydw i'n fyfyrwyr PhD ymchwil yn yr Ysgol Addysg yn Brifysgol Bangor. Fy hoff bethau am fod yn Gymraeg yw'r teimlo'n ymgalon, yr hanes, y ffaith bod na dros 600 o gestyll yn y lab, ac yn bwysicaf yr iaith Gymraeg. Yr un peth byddwn i eisiau dweud yn fuan ydy, dwi'n gallu siarad Cymraeg. Ond i fod yn onest, mae pawb yn y brifysgol ac yn yr ardal leol yn galonogol iawn, ac fel fy partner siarad Gymraeg, Jeff, yn dweud, y peth pwysicaf yw cael y bêl dros y rwyd. Sy'n golygu ceisiwch y gorau i gyfathrebu ar Gymraeg sydd gynnych wrth y chi, barhau i symud ymlaen. Mae'r Brifysgol wedi bod yn gefnogaeth i mi ddysgu Cymraeg ers i mi wneud fy nghyfarwydd a ddysgu ar safle normal. Ac ers siarad efo myfyrwyr cyfredol yn yr Ysgol Addysg, mae'n swnio fel bod yr hyfforddiant a gynigir ar y cwrs yn ddefnyddiol ac yn bleserus. Yn ystod yr ychydig flynyddoedd ddiwethaf, mynychais i ddosbarth amser cinio i ffitio i mewn i fy wythnos waith a hefyd wedi cymryd rhan yn yr ysgol haf. Trefnais i hefyd nosod siarad Cymraeg, ddwy flynedd yn ôl am flwyddyn yn fy hafern lleol i helpu fi fy hun a phobl eraill i gael cyfle i ymarfer siarad Cymraeg. Eleni roedd wedi trafod efo Jenny Pai, tiwtor Cymraeg i staff, pa gyrsiau a chefnogaeth sydd ar gael i mi fel aelod o staff ac fel myfyrwr. Ac mae'r un rhaid i mi ddweud fy mod yn synnu faint o adnoddau sydd ar gael i gynorthwyo staff a myfyrwyr i ddysgu Cymraeg ac i ffagu rhigolder a hyder. Eleni roedd wedi cofrestu ar gwrs tair awr bob wythnos efo Stella Farrer, tiwtor Cymraeg, lle rydan ni'n dysgu patrymau llyfyrydd newydd ac yn ennill profiad o ddefnyddio mewn llyfyrydd yn ogystal a chael hwyl efo mynd i ddisgyblion ar dimau. Er mwyn ennill profiad pellach o siarad yn Gymraeg, rwy'n siarad efo Jeff Williams-Jones o'r Ysgol Fusnes am 15 munud bob wythnos. Mae gwybodaeth Jeff o'r Gymraeg yn wych, ac unrhyw eiriau newydd y mae'n rhoi hanes llawn i mi o ble mae'n dillio pa ardaloedd yn y Gymru yn defnyddio hyn. Mae gen i 30 munud arall efo Jenny Pai bob yn ail wythnos pan da ni'n mynd dros y gwaith paratoi ar gyfer prawf lefel 6 tystysgrif Cymraeg gwaith y Brifysgol. A dwi'n teimlo'n lwcus iawn achos mae'r Ysgol Addysg yn talu i mi wneud y cwrs Cymraeg Nant Gwrthain ar-lein o'r saithfed o Rhagfyr am wythnos. Dwi'n edrych ymlaen at gael wythnos i gyd i ymarfer fy'n Gymraeg. Mae hwn i gyd wedi llanwodd ffyr hyder i drio defnyddio fy'n Gymraeg allan o'r dosbarth. Ac yn y bywyd go iawn, fel ychydig wythnosau yn ôl, efo myfyrwyr ymchwil yn sesiwn cwestiynau a atebion efo Rian Thomas ac Emma Hughes Parry. Mae'r bobl dwi'n gweithio efo fel fy mos, Carl Hughes, yn ysbrydoli fi achos mae o wedi dysgu Cymraeg ac yn defnyddio fo yn eithradol o dda iawn. A mae fy ffrindiau yn y prifysgol yn helpu hefyd
mae Emma T. Steele yn dysgu hefyd ac yn ymarfer efo fi yn aml. Fy nod tymor hir yw gwneud cyflwyniadau trwy Gymraeg a gallu cyfarthrebu staff a myfyrwyr yn y brifysgol a'r ysgolion lleol yn Gymraeg.